Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan video kali ini akan saya coba bagikan bagaimana cara memperbaiki dinamo mesin cuci untuk bagian pengering ya. Kemarin mati, coba kita cek dulu pakai tester ya. Ya, memang untuk jarumnya tidak bergerak. Untuk bagian yang satunya masih bergerak ya. Untuk bagian ini yang dapat kapasitor nggak bergerak lagi ya, cuman gerak dikit. Pada intinya yaitu kumparannya putus. Kita cari penyebabnya. Caranya untuk membuka ini, karena pakunya ini paku keling ya, jadi nanti kita ganti pakai baut ukuran 10 yang udah kita beli. Jadi ini langsung aja kita gerinda, nanti kita lepas. Oke ya, setelah kita gerinda kelinganya ya, kita pukul dari sini, nanti udah lepas.
Oke ya teman-teman, setelah kita analisa ya, ini ada jalur yang putus. Nah, di sini ada bekas bakar, dan jalur yang putus ini ya, ini satu. Terus bagian sebelah sini ini satu, dan ini jalur yang putus kedua. Ini pasangannya di sebelah sini nih. Ini yang ini pasangannya ini, dan yang ini pasangannya ini. Oke, untuk perbaikan yang kita lakukan ya, nanti kita sambung dulu, mudah-mudahan berhasil. Oke ya, untuk kabel yang putus sudah kita sambung ya. Selanjutnya akan kita bungkus dulu. Oke, udah kita sambung ya. Selanjutnya kita tes pakai tester dulu. Oke ya, untuk tahap selanjutnya kita perakitan